ten samochód albo nie odbiera. Czyli rozmowa jak na targu, bierz pan albo idź. Dokładnie. O, jak szarpnęło przy ruszaniu. A jakieś cechy identyfikujące ten pojazd, typu numer VIN? Nie ma takiej potrzeby. Panu pokazuję, nie? Bo ja panu pokazuję Proszę je na... wyłączyć, nie zezwalamy na nagrywanie. Cześć, tu Adam. Cześć, tu Szymon. Witamy na kanale Global Motors w kolejnym odcinku perypetii z Mercedesem klasy S. Chcieliśmy Wam na wstępie podziękować za ogromny odzew, masę pozytywnych komentarzy, masę maili, no i oczywiście bardzo dużo również telefonów. Powiedz nam, Szymonie, co się zmieniło w Twojej sprawie od ostatniego odcinka? No właściwie nie zmieniło się nic, to znaczy samochód dalej stoi w serwisie fabrycznym Mercedes-Benz Warszawa spółka z.o.o. Nadal go nie odebraliśmy. Samochód cały czas posiada te same wady, które posiadał w momencie oddawania go do tego serwisu. I Mercedes cały czas nam ani tych wad nie chce usunąć, ani nie chce nam zwrócić pieniędzy, ani dostarczyć nowego samochodu. Bardzo dużo również komentarzy, głównie na Facebooku, zostawialiście na profilu Mercedesa-Benz Polska, jak i również na zagranicznym profilu Mercedesa. Bardzo dużo wiadomości pisaliście również do Mercedes-Benz Polska, jak i do Mercedes-Benz AG. I zauważyliśmy, że większość z tych komentarzy, o jak nie wszystkie, były niestety moderowane przez Mercedesa i I to bardzo szybko. usuwane. Czyli Mercedes nie dba o swój wizerunek poprzez rozwiązywanie problemów klientów, tylko poprzez walkę z klientem i zacieranie jakichkolwiek śladów, informacji, które dostają się o nieprawidłowościach z samochodami tej marki na rynek. Tych praktyk usuwania było bardzo dużo i właściwie można powiedzieć, że momentalnie po pokazaniu się jakiegoś zapytania ze strony widzów na stronie Mercedesa taki komentarz został usuwany, albo ktoś odpowiadał na niego w głupkowaty sposób, w ogóle bez odniesienia się do treści pytania. Nasza sprawa ciągnie się już ponad 1,5 roku. Jest to 5. odcinek, który nagrywamy z pechowym Mercedesem. No właśnie, Adam, przez ten czas zgłosiło się do nas mnóstwo osób, które tak samo jak my mają w posiadaniu nowego Mercedesa, niekoniecznie S-klasę. To są różni klienci, to są samochody użytkowe, to są samochody zwykłe, nie o charakterystyce sportowej, ale to są zawsze nowe Mercedesy będące na gwarancji, z którymi ci klienci mają jakiś problem, jakąś usterkę, wadę, której po prostu nie da się rozwiązać w sposób łatwy. I mamy wiedzę, że Mercedes podchodzi do tych klientów w taki sam sposób jak do naszej sprawy. Także nasza sprawa nie jest sprawą odosobnioną, tylko tak naprawdę jest zobrazowaniem tego, jak Mercedes-Benz podchodzi do klientów w Polsce. Koronnym przykładem może być nieszczęśliwy wypadek z Mercedesem klasy A, który spłonął na autostradzie i sprawa tak naprawdę nie została nawet do końca wyjaśniona i Mercedes nie chciał w ogóle zabrać nawet głosu w tej sprawie. Centrala Mercedes-Benz w Polsce nie odniosła się do pytań zadawanych przez dziennikarzy, a pytania dotyczyły akcji serwisowej, którą nie był objęty ten model A-klasa w Polsce i która to akcja serwisowa najprawdopodobniej pozwoliłaby uniknąć tej tragedii, jeżeli byłaby przeprowadzana w Polsce. W międzyczasie też przykład jednego z naszych widzów, któremu nieszczęśliwie się spaliła S-klasa i Mercedes również tam umywa od tego ręce, ale to jest temat może na inny odcinek. No nie spodziewaliśmy się, że tak poważna marka pozwala sobie na takie zachowania i na takie łamanie praw klienta. No, jakby nie było, rozejrzyjcie się na ulicach, bardzo dużo jeździ nowych Mercedesów, a nasza oraz inne sprawy, czyli wasze, naszych widzów, są przykładem tego, że Mercedes nie szanuje klienta tutaj w Polsce, tylko zamiast próbować rozwiązać sprawę, próbuje z nim walczyć. Czyli rozmowa jak na targu, bierz pan albo idź. Dokładnie. Dobra, ja już kończę tą rozmowę, bo mam następne spotkanie. Od samego początku sugerowaliście, abyśmy udali się z sprawą Mercedesa S bezpośrednio do Niemiec, omijając tutaj polskiego importera, gdyż mogłoby się tak wydawać,
że to jest ich produkt i oni powinni się zająć sprawą od ręki. Sprawa powinna być rozwiązana bardzo szybko. Natomiast musimy Was tutaj zszokować. Jak to wyglądało, Szymon, w Twoim wypadku? Właśnie. Niemcy od bardzo dawna wiedzą o sprawie. Ponad 4 miesiące temu napisaliśmy bardzo obszerną wiadomość bezpośrednio do Niemiec, w której opisaliśmy całe nasze perypetie związane z usuwaniem usterek, z usuwaniem wad w tym pojeździe. Napisaliśmy o fatalnym traktowaniu przez najpierw serwis dealerski, potem przez centralę w Polsce, również o fatalnej postawie leasingu i do dzisiaj, od ponad 4 miesięcy, nie dostaliśmy na tego maila żadnej odpowiedzi. Co więcej, mamy pewność, że wiadomość dotarła do Niemiec, ponieważ kilka dni po otrzymaniu tej wiadomości w Polsce podniosło się wielkie larmo i mieliśmy informację od pracowników naszego dealera, że ten mail do Niemiec dotarł, ponieważ Niemcy rozpytują dealera, co się dzieje tak naprawdę w sprawie, co nie zmienia faktu, że nam nie odpowiedzieli, nam jako klientom nie odpowiedzieli na tą wiadomość do dzisiaj. Poza tym, Adam, wspomnijmy jeszcze o tym, że polski importer, czyli Mercedes-Benz Polska spółka z o.o., to nie jest podmiot, który jest... To nie jest polska, znaczy inaczej, to jest polska firma. To jest polska spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ze 100% kapitałem niemieckim i Niemcy dokładnie wiedzą o całej naszej sprawie, bo wszystkie informacje wypływające czy przychodzące do importera są automatycznie przekazywane choćby przez osoby zarządzające tą spółką, które są po prostu pochodzenia niemieckiego. Niestety, ale wszystkie sugestie widzów i taka wizja, że uderzenie bezpośrednio do Niemiec rozwiąże sprawę, no jest niestety utopijna i po prostu kompletnie tak to nie działa. Wniosek jest taki, jak powiedzieliśmy przed chwilą, czyli jesteśmy całkowicie ignorowani przez niemieckiego producenta jako polski rynek. Tak, no niestety musimy walczyć sami, ale z Waszą pomocą ja wierzę, że damy radę, więc pamiętajcie, udostępniajcie ten film, piszcie komentarze, dajecie ogromne wsparcie i dzięki Wam też dowiadujemy się o coraz to kolejnych innych też przypadkach bardzo podobnych do Szymona, czyli braku szacunku do klienta w Polsce. No i pamiętajcie też, że ta sprawa od pewnego czasu przestała już być sprawą Eski za milion, która jest prezentowana i której perypetie zna już cała rzesza widzów, tylko stała się po prostu podejściem do klienta Mercedesa w Polsce, które to podejście jest naganne. A nie chodzi tu tylko o samochody sportowe czy drogie limuzyny, tylko może tu chodzić i często nam to też zgłaszają widzowie, może tu chodzić o samochody użytkowe wykorzystywane w codziennej działalności gospodarczej, które po prostu zarabiają pieniądze. No i wyobraźcie sobie, co dzieje się w momencie, kiedy samochód, który pracuje w firmie, jest unieruchamiany, a gwarant nie podejmuje żadnych czynności, żeby temu klientowi pomóc. A to, jakie podejście ma Mercedes-Benz Polska, mogliście zobaczyć w poprzednich odcinkach. Nic więcej panu nie przekażę. Koniec kropka. Panu nie przerywam, jak Pan rozmawia. Pan swój zdanie. Nie będę tego robił. Więc proszę pana, żadnych więcej dokumentów panu nie przekażę. W ostatnim materiale zarzucaliśmy Mercedesowi, że nie chce nam udostępnić dokumentów z wykonanych czynności serwisowych. No to w reakcji na to nasze zapytanie Mercedes wynajął sobie rzeczoznawcę, żeby nam Opłacił. pokazać dokument, z którego będzie wynikało, że przecież wszystko zostało wykonane ok. I nie zwrócił uwagi, że ta sytuacja tak naprawdę jest mocno komiczna. Zresztą jak cała postawa pana rzeczoznawcy była komiczna. Samochód rzeczoznawczy mamy dostępny czy nie? Tak, Ja nie mam go. Nie? Gdzie on się znajduje? Nie ma to znaczenia w tym momencie. Wie pan co, no teraz nie, ale chodzi o to, czy mamy go dostępnego. O to Samochód był z innej firmy, także nie ma. Nie ma proszę to wiesz. A jakieś cechy identyfikujące ten pojazd, typu numer VIN? Nie ma takiej potrzeby. Zdjęcia? Nie. Nie. Znaczy, wie pan, no, Nie opinia moja zawiera. Nie ma potrzeby w mojej opinii, aby takie dane były zawarte. Moja opinia zawiera Czy to jest- może- informacje i to powinno panu wystarczyć. O, teraz, czuje pan?
Bo jakby pan... Czuje pan czy nie? Teraz. Ja magazynuję wszelkie informacje i będziemy rozmawiać. Ja chętnie panu opowiem całą historię związaną z tym pojazdem, żeby pan miał pełen obraz jako ekspert niezależny tutaj. No ale pytanie jest pierwsze, czuje pan czy nie czuje? Proszę pana, wibracje w każdym samochodzie. No nie, no proszę pana, no. Czy pan czuje wibracje w tym aucie? Te, które ja panu pokazuję, nie? Bo ja panu pokazuję Proszę je na... wyłączyć, nie zezwalamy na nagrywanie. A niech pan jeszcze powie, a co z tym ściąganiem w prawo, które teraz mieliśmy widoczne? To, które żeśmy wytestowali. Jak to pan ocenia? Wie pan, długo by można było teraz rozmawiać, tak? Nie pan Nasz to- czas też jest ograniczony. No dobra, ale ma pan ściąganie, które mamy nagrane na kamerze. Puszczam, czy asekuruję kierownicę, wbijam pedał w podłogę, zjeżdżamy na barierki. Są 3 osoby w aucie, jest kamera, mamy to nagrane. Co pan na to? Krótkie pytanie, co pan na to? No, nie wiem, no żadne auto, którym przyjechaliśmy, przypuszczam, że pan auto też, tak się nie zachowuje. Nie ściąga nagle w prawo przy 125 na godzinę. No więc ja pytam pana, no bo jestem pana opinii jako specjalisty ciekawy, co pan na tą okoliczność, którą żeśmy dzisiaj mieli okazję przerobić. Należy sprawdzić auto. No ale było sprawdzone, dopiero co odebraliśmy z serwisu i dopiero co pańska opinia potwierdziła, że wszystko zostało prawidłowo wykonane w serwisie. Tak. No to skoro zostało prawidłowo, to co pan chce jeszcze sprawdzać? No i sprawdzili wszystko. Ponownie. Dlaczego? A co Nie się można. stało od garażu do parkingu? Coś się jeszcze uszkodziło? No wie pan, no. Pytanie, no wie pan, no chcę wiedzieć po prostu, pana zdanie chcę znać. Wie pan co? Spotkaliśmy się w czym innym, tak? W innej sprawie. Natomiast teraz pan mnie pyta o zupełnie inne Proszę rzeczy. pana, prawie żeśmy się rozbili przy teście, gdyby nie to, że to było świadome i kontrolowane przez nas wszystkich, gdyby to się stało na zasadzie takiej, że ja nie wiem, że ten pojazd ma taki objaw, gdybym wcisnął gaz po prostu i trzymał kierownicę delikatnie, a nie stanowczo, to byśmy się rozbili o barierki. Mamy to nagrane. Ja pana pytam, jako rzeczoznawcy, co pan o tym sądzi? Bo pan wydał opinię, że auto jest sprawne. Najciekawsze z tego wszystkiego jest to, że rzeczoznawca, który nie ma pojęcia o procedurach Mercedesa i nie ma do nich dostępu, gdyż oni nie udostępniają ich nikomu, nawet klientowi, potwierdza prawidłowość wykonanych procedur, czyli prawidłowych napraw wykonanych na Twoim samochodzie. Czyli potwierdza coś, o czym kompletnie nie ma pojęcia, ale nie ma do tego wglądu. Dobra, pytanie jeszcze do pana. Pan stwierdza w opinii, że Mercedes-Benz Warszawa przeprowadził całe swoje badanie zgodnie z procedurami Mercedesa. Jakimi procedurami? Gdzie one są wskazane? Gdzie one są wymienione? Nie wiem, numery, opisy. Nie ma takiej potrzeby. A skąd pan je zna te procedury? Proszę się zwrócić do serwisu. Skąd pan zna te procedury? Proszę pana. No skąd pan zna? Mi nie udostępnili. Jestem klientem, jestem użytkownikiem. Nie udostępnili procedur Na wyraźną prośbę. na wyraźną prośbę, zarejestrowaną na filmie Proszę się dostępnym. zwrócić do Mercedesa, No. do producenta. Do kogo się pan zwrócił, że do pan AMG, udostępnił? Do jakiej osoby? kogokolwiek. Pamiętasz, jak panu rzeczoznawcy wpadł but z ochraniaczem, nie mógł odjąć pedału gazu, przykręcił samochód do 8000 obrotów. W motocyklowym stroju zawsze trochę mniej wygodnie w aucie. Ale to jeszcze nie wszystko w związku z wynajętym przez Mercedesa rzeczoznawcą, prawda? No właśnie, na spotkaniu dowiedzieliśmy się, że właściwie opinia tego rzeczoznawcy nie była aż tak istotna. To znaczy, może akurat ta opinia była istotna, ale gdyby miała ona inną treść, to znaczy niekorzystną dla Mercedesa, to jak powiedział nam przedstawiciel Mercedes-Benz Leasing, opinia ta po prostu zostałaby wyrzucona do kosza i zlecono by sporządzenie nowej opinii, takiej, która byłaby dla Mercedesa korzystna. Czy ja to dobrze zrozumiałem? Czy to jest tak, że Mercedes powiedział, że opinia jakby była niekorzystna dla Mercedesa, a korzystna dla Ciebie, to by jej Tobie nie pokazał, tak? Dokładnie to powiedziano mi wprost na spotkaniu, co chyba zresztą widzowie za chwilę będą mogli usłyszeć. Tak, ten fragment musicie zobaczyć. Nie wiem, Jakby wyszło z opinii, że
źle zrobili diagnozę, że źle zrobili... A to Czynności ale to równie dobrze jakby powiedzieli, że złe, to ja bym najwyżej panu bym jej nie przekazał, tylko bym kazał to zrobić ponownie. To nie jest tak. Najwyżej by pan nie poznał tej opinii. Od samego początku, Szymonie, prosiłeś Mercedes-Benz Polska o zorganizowanie jazd porównawczym z drugim, takim samym modelem S-klasy. Natomiast co dostałeś po 1,5 roku? Opinię rzeczoznawcy, który jeździł samochodem, który tak naprawdę nie wiadomo, czy w ogóle istnieje. Dokładnie, dlatego też sami zorganizowaliśmy jazdy porównawcze, to znaczy sami zorganizowaliśmy samochód, umówiliśmy konkretne miejsce, podaliśmy Mercedes-Benz Polsce konkretną właśnie godzinę odbywania się tych jazd, konkretną datę. I ktoś się stawił na tą godzinę? No oczywiście, że nikt się nie zjawił. Co więcej, nikt nie odpisał nam nawet na wiadomość, która zapraszała Mercedes-Benz Polskę na te jazdy oraz przedstawicieli również Mercedes-Benz Leasing, żeśmy zapraszali. No więc musieliśmy te jazdy odbyć sami. Odbyliśmy właśnie jazdy testowe S63 AMG Coupe, które zorganizowaliśmy sobie do testu sami, jako klienci własnym staraniem. Mercedes-Benz Polska, jak pamiętacie, przez ponad rok nie był w stanie takiego auta zorganizować. Odpisywali nam, że to jest bardzo trudno dostępny model, niedostępny wręcz na polskim rynku, nawet dla importera. No więc odbyliśmy dzisiaj takie jazdy testowe. Egzemplarzem, który właśnie udało nam się zorganizować, egzemplarz ten nie posiada żadnych wad, nie wibruje, nie drga. Zapraszaliśmy Mercedes-Benz Polska i Mercedes-Benz Leasing Polska na testy, ale niestety panowie z tego zaproszenia nie skorzystali, więc testy musieliśmy przeprowadzić w dniu dzisiejszym sami. Wracam do napędzania. Nic. Nie jestem w stanie nawet tego momentu na siłę, jakbym chciał. Nie jestem w stanie. Jak powiedziałem, nie ma w ogóle takiej sytuacji. Idealnie prosto idzie. U nas przy takim dodaniu mocnym gazu samochód momentalnie Na prawo zjeżdża, na prawo zjeżdża. Prawa strona. Kolejnym przykładem nieuczciwych praktyk Mercedesa jest wywieranie nacisku na dziennikarzy motoryzacyjnych. No właśnie, wśród wielu osób, które po ostatnich materiałach zgłosiły się do nas, byli również dziennikarze motoryzacyjni czołowych mediów telewizyjnych, którzy identyfikowali się z nami bardzo mocno Jednak nie chcą zabrać głosu w tej sprawie? i nawet wprost wyrażali swoje zbulwersowanie, ale jednocześnie mówili nam, że nie mogą się włączyć do sprawy oficjalnie, ponieważ praktyki stosowane przez firmę Mercedes-Benz w Polsce są takie, że jeżeli jakikolwiek dziennikarz znany włączyłby się w tą sprawę, to automatycznie zostałaby mu zabrana możliwość testowania nowych modeli Mercedesa, a jak wiadomo, testowanie nowych pojazdów jest dla dziennikarzy dość istotne. Szymon, jakie są Twoje dalsze działania, gdyż bardzo dużo widzów sugeruje, abyś udał się ze swoim problemem do sądu? No właśnie, sprawa sądu to w tym przypadku nie jest taka oczywista sprawa, bo samochód jest w leasingu Mercedesa, w fabrycznym leasingu Mercedesa, czyli Mercedes-Benz Leasing i w tym przypadku akurat uruchomienie procedury sądowej jest uzależnione od aktywności, którą ten leasing wykazuje wskutek mojego żądania, które ja do tego leasingu kieruję. Oczywiście nasze żądanie zostało skierowane bardzo dawno temu, potem były ponaglenia dotyczące realizacji tego żądania przez leasing, ale leasing wykazuje ewidentną postawę ignorującą klienta, no i po prostu nie wykonuje swoich obowiązków wynikających z ustawy. W związku z tym być może będziemy mieli okazję nakręcić kolejny materiał, który będzie uświadamiał widzom, jak ogromne zagrożenie wiąże się z wzięciem samochodu Fabrycznego Mercedes, może też leasingu. fabrycznego leasingu Mercedes-Benz
gdzie tak naprawdę w pewnych przypadkach klienci nie mają w ogóle gwarancji na samochód, znaczy w praktyce jej nie mają. Prościej mówiąc, leasing w pierwszej kolejności staje po stronie importera, a nie po stronie klienta. Dokładnie, tak, a klient zostaje bez samochodu, bez możliwości korzystania Dochodzenia z niego, swoich praw. I z koniecznością płacenia rat leasingowych. Natomiast oczywiście zostały wykonane pewne czynności w sprawie. Został złożony wniosek o zabezpieczenie dowodu do sądu cywilnego, także w tym momencie czekamy na to, żeby biegły sądowy powołany przez sąd wypowiedział się w sprawie wadliwości naszego auta. Nosimy się z zamiarem złożenia zawiadomienia do prokuratury w związku z tym, że działanie serwisu fabrycznego naraziło nas realnie na niebezpieczeństwo. Prościej mówiąc, chcieli Ci wydać niesprawny samochód, twierdząc, że jest po prostu sprawny i bezpieczny. W związku z tym, że sprawa cały czas ma bardzo fatalny obrót, a bardzo dużo osób się do nas zgłasza, postanowiliśmy założyć specjalnego maila, na którego piszcie, jeżeli macie problem ze swoim nowym Mercedesem. Tak jak powiedział Adam, opiszcie swoje sprawy krótko na tego maila, a my będziemy starali się jakoś wspólnie z Wami przedstawiać potem te Wasze problemy, być może do instytucji państwowych, być może wspólny jakiś sformułujemy pozew. Natomiast nie może być tak, że tak uznany producent, który na polskim rynku zbiera w tym momencie krocie, tak dalece ignoruje Olewa swoich klientów. podchodzi do klienta. Na zakończenie pokażemy Wam najbardziej pikantne fragmenty z jazd techników Mercedes-Benz Polska, kiedy to jeździli sami samochodem bez udziału klienta. No, pewnie wszyscy z Was są ciekawi, co też pracownicy Mercedesa mówią sobie w aucie, kiedy Was nie ma, co mówią o Waszych problemach, O klientach. jak podchodzą do zgłaszanych przez Was problemów i jak bardzo ważne są to dla nich sprawy. No i cóż tu więcej mówić, po prostu posłuchajcie. Czy już czujesz jakieś tam? Dopóki nie powiesz, nic nie będę czuł, no, wiesz, bo w ten sposób to ten czuł się zestrał i potem jest problem ze spodniami. Joardę Boskę, tu rządzisz, ty kręcisz kółkiem, nam powiesz. No ja czuję na fotelu teraz, fotelu kierowcy i to zgłasza klient. Ale razem musimy stwierdzić, że to nie jest taki dyskomfort, który po prostu nie uniemożliwia jazdy tym samochodem, tak? Jest to jakaś tam coś, co to się gdzieś tam generuje. Panie mistrzu, jak tam uważasz? Jaki gry plan? No jakby tak właśnie wyszedł około 1500, no to ja to na przykład teraz też czuję minimalnie na fotelu. Jakbym tak jechał, podejrzewam, nie wiem, 3 godziny, to pewnie by mi nogi zdrętwiały. Nie twierdzę, no ale... Teraz jeszcze on twierdził, że kilkakrotnie się stało tak przy około 2500 obrotów, przy prędkości około 160 km na godzinę, że całe wnętrze wpadło w rezonans. No to już są. Że aż tutaj wszystko drżało, fotele, mówię. Znaczy wiesz, no my nie możemy się do tego odnieść. No. Po prostu. Już ten pan będzie mówił, że w środę to straszy, w piątki go moczy. Tego typu historie. Pan się zraził do auta, no i tyle. Nie wiem, czy słusznie, czy nie słusznie. Pan już jest zrażony. Pan tak chce użytkować ten samochód, jak ja teraz jeżdżę. Zgodnie z przepisami, 40 po mieście. Też pan kupił Cela Shooting Brake 45 AMG i też przy 122 coś czuł.
tym miłym akcentem chcemy się z Wami pożegnać. Pamiętaj, udostępnij ten film, zostaw łapę w górę, napisz komentarz i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!